Ah, Bale asam dah. asam apa kau? Karena muda. Ah, sudah asam kerja muda lo lai. Pokoknya balik salah. Apa piti gua? Labiannya beli oto, beli kulkas, beli spring bed, beli AC. Banyaknya karena orang mengidam kau mah. Atur lah dan kayo lo. Burung gagak, burung beong, kaduanya dilulu biawa, dan taraga kabalanjong, pai kamol memborong sagaroba, taraga nan lama-lama bali baju sapa taga bali sepatu nan warnanya norak. Buruang murai, buruang bondo, kaduonyo dikunya buayo, yola sansai, badan ambo, dapet bini, banyak pulau kandaknyo, awak bansai balaga kayo, ala jale dan karajo, onja urang diturukan pulau. Satyo ako nang kanan minta, satyo ako nang dataraga udah tutarui gilo maila. Nalilalang banyak nan bahkan dah bukannya denai nan meminta ko indah dapet nyo manipa-nipa. Hidi sansaro mangidam juo, memuek wak dan sakit kapalo sabala dulu, tahan salero. Untuk kok biswa kita kok kayo bali oto bali sadonyo lambe salero aponan kau niyo. Baka jadi orang kayo udah lalu bakar sajo indah namu aduh cari karajo. Kapalo raso mengaranyam de ula vaksin kapatang baru kataga jenta jilantang. Burung gagak, burung beong, kaduanya dilulu biawa, dan taraga kabalanjong, pai kamol memborong sagaroba, taraga nan lama-lama bali baju sapa taga bali sepatu nan warnanya norak. Buruang murai, buruang bondo, kaduonyo dikunya buayo, yola sansai, badan ambo, dapet bini, banyak pulau kandaknyo, awak bansai balaga kayo, ala jale dan karajo, onja urang diturunkan pulau.
sansaro mangidam juo mamuwe wa den sakit kapalo sa baladuru tahan salero untuk kok tiswa kita kok kayo bali oto bali sadonyo lambe salero aponan kau niyo Baka jadi orang kayo udah lalu pakaro sajo indah namu aduh cari karajo kapaloran so mengaranyam de ula vaksin kapatang baru kataga jenta cilantang